Bon nochi, bon nochi, bon nochi. Nos ta live. Nos ta live. Contento cu boso tur te un bia. Laga nan set e camera paso ta halto. Ja, boso ta wak mi tur hende. Laga mi sa si boso ta mira mi bon paso nos por cambia tur cos, drecha tur cos. Nos ta live. Nos ta live. Dus e awe tambe nos por haya boso comments, nos por lesa si boso tin pregunta, si boso tin comentario. Despues di e Promé podcast siman pasá unda ku nos a papia i presentá kiko ta unfuckwithable. Mi no sa kiko ta reakshon ku abo a haya promé ku nos bai den e tópiko di awe, Jen. Ma actually haya bon reakshon. Tin hende a bisa mi ku wow, danki Dios nos a splika tambe e konsepto i nan ta full excited tambe pa e episode di awe. Awesome. Sí, mi tambe haya hopi bon reakshon. Danki na tur esnan ku a tuma tempu pa duna nos feedback tambe. Nos ta apresiá esei masha hopi mes. Pasobra mas mihó nos por trese e kontenido i informashon padilanti di nos journey pa yega na e nivel di unfuckwithable ku nos ta deseá, mas mihó nos por yuda tur otro hende tambe rònt di nos because we're excited about the topic. Exactamente. Dus atrobe tur feedback ta welcome pa asina nos por mehorá kada biaha pa trese e mensahe mihó ku nos por. Sí. Tópiko di awe ku nos a pone ku nos ta bai diskutí i papia elaborá un tiki mas riba dje ta self love i si self love ta lead to breakups. Bo sa hopi biaha bo ta haya e pregunta einan. Ami mes ta haya, mi sa ke abo ta pensa self love, mi ta haya e ta un palabra ku ta hopi trending awor aki. Bo skucha hopi hende ta bisa bo loke bo falta den bo bida ta self love, hashtag self love. I tur e postnan riba Instagram ta gewoon hashtag love yourself, be yourself. Pero kiko ta self love? Exactamente, i un hende no ta ègt splika den detaye manera kiko e ta. So, mi ke splika un rato kiko e ta. Okay. The self love ta basically taking care of bo needs. Bo tin sorry, varios needs as a person, dus mental needs, emotional needs, spiritual needs. Dus si bo ta trata bo mes, mes ku bo ta trata un persona ku bo ta stima, bo ta practicing self love. Pasobra hopi bia nos ke trata un hende bon, trat'é ku amor, hasi hopi kos p'e sinti amor, pero nos mes ta pone nos mes hopi patras den e lista, nos no ta un prioridat. Dus esei ta self love eigenlijk. Bo sa ora ku nos a pone ku e tópiko ta self love, E promé impreshon òf komentario ku mi a haya ta, un persona ku ta hopi bezig ku su self love ta un hende arogante. E ta kòm hopi voor. Si, un hende hopi egocentric, right? Hopi E ta bèrdat òf no? No, ami no ta pensa self love bo ta egocentric. Kiko ta e verschil e ora eigenlijk? Bo sa, pa mi un persona egocentric, narcisista, ta un hende ku ègt ta focus riba kiko ami ta bon den dje i e ta pone hopi énfasis riba kon ami ta mihó ku bo. Dus tin hopi comparisons. Ami ta hasi esaki, mi ta hopi bon den esaki, pa mi mustra ku mi ta hopi mihó ku Andy. Pa mi esei no ta self love at all. Self love ta ora abo sa bo balor, bo ta sinti bon ku bo mes i bo no tin ni e nesesidat pa kompará bo mes. Pasobra abo ta abo i no tin niun otro abo. Sí, i tambe m'a m'a haya e otro impreshon ku e palabra ta kousa ta ku bo ta egoista e ora pasobra bo ta pensa riba bo so. Sí. Si bo ta bezig ku bo self love, kiko bo ta pensa di di bo pareha, dikon bo no ta trese nada di e aspekto nei den e hashtag self love ku bo ta pone riba Instagram? Imagina bo, so tin hende ta interprete asina, ku paso ami tin self love, mi ta kitando eigenlijk e amor ku ami ta duna Andy. Ku e no ta supposed di ta asina. Juist, ami ta pensa, si mi tin hopi self love, mi tin hopi amor pa duna. Di nan mi tin un fundeshi pa actually duna Andy mas amor. E parti di self love tambe ta sali atrobe for di e loke ku nos a bin trese padilanti den e prome episode ku ta pa bo ta unfuckwithable. Des unda I think self love ta e foundation di ta unfuckwithable. Si. So si e pregunta tambe m'a haya dikon si nos papia di self love kiko tin di aber ku on being unfuckwithable. Si, dus ta bon mi ku papia di biaha i by the way ami ta sinti tambe hopi biaha ora nos pensa di self love of e ta wòrdu propagandá ku ta algu di pafó dus nos ta bai un spa, nos ta bai pone bela, nos ta bai pone cucumbers, Bo tin ku saka e potret. Bo tin ku saka e potret pa bo pone e hashtag self love. Pero pa mi self love ta hopi mas diep ku esei. Hopi mas, e ta mas di paden, e no ta nada di pafó. Ora bo ta papia ku ta mas di paden, kiko eigenlijk meskos ku bo lo bai un dia na spa, ku bo ta wak ku e cucumbers riba bo wowo, ku e krema, ku e champagne, eksterno, esei ta eksterno. Pero si nos hasi esei pa e parti eksterno, kiko nos lo ta hasiendo e ora? Dus bo ke men interno. Aha, interno, sorry. Internamente, aha, ok. Pa mi un ehempel ta hopi bia bo tin ku pone atenshon riba e stem di paden. E ta loving towards bo mes? Un ehempel, Andy a hasi algo ku, el a hasi algo malo. El a bai hasi un proyekto, el a fail. Con ami ta trata bo, Andy? Mi ta trata bo bon toch, Andy? Bo sa kico, e biaha aki bo faya, no ta nada, komt goed. Mi ta bay busca champagne pa bo, nos ta bebe un rato. And then bo ta get over it y bo ta purba atrobe. Pero, si nos ta hopi critico cu nos mes, den sentido cu ora nos faya, nos no tin e loving voice ey. Nos ta hopi critico di, pero pakico, y ki mi por a haci miho, mi tabata sa cu mi ta bay haci e malo. Esei ta un very critical self voice di paden. Dus si bo ta kritis ku bo mes, bo self love level ta haltu of abou? E ta hopi abou. E ta actually hopi abou. Un hende ku tin un self love hopi haltu, e ta refleha den su inner voice. E ta hopi compassionate ku su mes, hopi loving. E ta hopi importante pa nos trese padilanti tambe, esaki ta djis un di e voorbeeldennan kon bo por check si eigenlijk Bo ta on the journey to self love pa bo check si bo ta stima bo mes suficiente of riba e e nivel cu bo no ta bay causa daño na bo mes. Y otro hende. Y otro hende. Dus kico ta otro maneranan cu nos por haya sa di biaha si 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 nos ta goed bezig of no? Si. Ah, pa mi algo hopi opvallend ta si bo por ta bo mes semper. Okay. Pasobra, un ehempel, ami den sales mi tabata hopi proud di e fact ku mi por adapta na tur hende. Ke men mi ta bai topa un cliente, mi tin mustra un cas, e cliente ta un hende hopi extroverted, mi por cambia di biaha, mi energia ta subi, mi ta haci jokes, super un mesa entertaining. Pero di berdad di paden mi no ta asina, mi ta hopi introverted. Dus mi ta hopi proud ku mi por adapta na yen hende. Pero at the end of the day mi mester a puntra mi mes, pero ken mi ta? Paso tanto adaptá, adaptá i kambia, mi no sa mas ken mi ta. Ke mi mester a bai riba e journey di find out ken mi ta di bèrdat i stick to that. Dus presentá mi mes tur kaminda manera mi mes ta. Ya, ami ami tin experiencia ku esei tambe. Bo sa, before ku mi a kuminsá riba e journey di self love, self discovery, sa kiko tur abo mes por hasi a base di loke abo mes di bèrdat kier. Bo ta referí a manera ku bo a bisa e parti di e chameleon E act einan, e ta un act. Sí. Bo ta un comediante, bo ta un actor, bo ta un actriz, tur eseinan bo ta. Basicamente, tur hende cu bo topa, bo ta on stage, performing pa e audience ei. Sí. Mi a ripara esei vooral den relacionnan pasá, unda cu bo ta bisa, pa ami, pa mi, ora ami papia hunto cu bo, mi kier bisa loke mi sa cu abo kier scucha. Wow. Pero esei no ke men ku eigenlijk di bèrdat esei ta loke ami ta sinti òf loke ami ta pensa. I by the way, kon esei ta sinti riba den? E ta poko poko e ta manera un blòki ku ta keda add up te ora bo forma un muraya ku bo ta forma eigenlijk kontra e otro persona. Eksakto. I kontra kontra i kontra bo mes tambe eigenlijk. Kontra bo mes, korekto. Paso bo ta bai yega te na un punto ku bo ker hasi tur kos pa komplasé otro hende ku Bo no ta bai rekonosé bo mes mas. Si nan pone un spiel bo dilanti, bo no ta wak bo mes. No, pasobra Lika bo ta wak ta e blòkinan. Si, bo ta asina getraind tambe den wak kiko e gusta, kiko e no ta gusta, pa abo por act accordingly, pasobra asina ei bo ta sinti ku bo lo haña amor for di dje. I dikon mi a ripará ku e ta erg tambe e tempu ei? Pasobra ku no ta solamente den e relashon mi tabata asina, pero tambe na trabou mi tabata asina. Dus e e Andy mes tin un opinion A, pero ora ku mi ta na trabou ku e e hendenan, mi koleganan, ami no mag di vosiferá ku mi ta pensa A, pasobra e mayoria di hende ta pensa B, dus mi mester bai, I wanna fit in, mi mester bai mee ku e crowd. Dus mi tambe ta pensa bay eigenlijk. Sí. Pero esei ta interesante, pasobra ora bo self love no ta halto, bo tin e need to be liked, anto e ora bo ta bay atrobe adapta na kiko nan ta pensa di bo, kiko, ya, bo ke pa nan, kon bo ke pa nan perceive bo, esei ta eigenlijk. Anto bo no ta bo mes completamente. Mi ta kere ora ku bo tin issues ku bo self love, si mi si mi mir'el na trabou i mesun kos den relashon bo por mir'el tambe, bo ta afraid to speak up. Bo ta afraid di bisa algo ku ta go against the flow. Sí. Algo ku no ta pas den e kultura. Algo ku no ta pas den manera Sí. ku bo pareha ta pensa, su famia ta pensa, mi famia ta pensa, trabou ta pensa. Claro, pasobra bo por posiblemente tambe wòrdu rechasá. Sigur. Anto si bo wòrdu rechasá, bo ta sinti e ora ei, si nan rechasá mi, nan ta bai ku tur e amor, anto e ora ei ami no tin amor, no a keda niun amor pa mi. Esei ta un sign atrobe ku e self love ta hopi abou. Un persona ku un self love hopi halto no tin e miedo asina intens di rechaso, pasobra e sa ku hey, ami ta on my side, that's enough for me, dus e ora mi ta bay vocifera mi opinion. Dus I nan e ta un nice example. I e diferencia tambe ta ora ku por ehempel bo ta dealing, pasobra bo ta wòrdu kompará un hende ku self love halto ku un persona arogante. Un hende ku self love hopi halto. Tin respet pa opinion di otro. Ta duna espacio pa otro hende tambe por vocifera loke di berdad nan ta Exactamente. Anto nan ta ripará sinti y nan kier esey. Nan no kier scucha bo bisa loke cu e otro hendenan No, tambe ta nan ta bisa. encurasha esey. Sí. Plus, hendenan cu self-love halto, ma ripará nan ta hopi gentle, nan ta hopi kind tambe cu nan colega, nan amiga, nan pareha, versus un persona arogante. Tin un necesidad constantemente di kleinera un hende, pone sinti malo, pa e mustra bon. Dus pa mi e ta un diferencia hopi grandi. Ami por spot di leu ora un persona su self-love ta hopi halto. No. Fantástico. Como ta haci? Duna nos e tips na momento, amiga. Yuda nos. Pero ma cabe duna un tip. Se ta Ma cabe onderaan, duna sí. un tip, sí. Pero atrobe e Ma wak bo no duk mi sa bo tin mas. Mi Mi ta bay sa ku bo tin mas. Mi ta bay sere pa bo no wak mas. No, pero ama duna un tip. Abo duna mi un tip awo. Dus pa mi ta e gentleness, e kindness ta na un hint den kiko ta pasa den e persona su cabes y con e ta trata su mes internamente. Mi no sa con abo ta ripara. Bo sa tin bia bo bo ta spot manera mi a bisa bo tambe ora ku un hende ta bisando algu pa bisa. Paso si mi bisa bo mi ta pensa a pero mi body language a kuminsá asina aki mi a kuminsá graba ta kinan mi a kuminsá bo sa bo bo kurpa ta rechasá eigenlijk loke ku a sali for di bo boka. Bo body language ta giving it away. Si nan analisá bo body language. Exactamente. Sí. Exactamente. Un hende ku ta genuinely su mes ta ful kómodo papiando tambe. E no ta bai papia anto bo sa e no ta wak bo den bo kara, e ta keda graba ta su nanishi, e ta keda graba ta. Of e ta kita eye contact. Sí, e ta gewoon preferá di bo sa laga nos papia asina ki si mi ta pensa ah, ta bèrdat. Sí. Bo tin rason. Ora mi a kaba. Smile and wave. Danki. Bo sa bo ta haya tipo di. Sí, e ta un bon, e ta un bon explanation. Pa mi ta hopi opvallend tambe ora un hende su self love ta halto ta ku e ta pordoná su mes masha lihé mes. Ke men e ta aseptá ku hey, mi no ta hasi fout. Sí. Mi ta acknowledge esei. I meske ku bo ta bisa bo best friend, you know, I got you. Mi sa ku bo a hasi un fout, bo a faya, e no a bai manera bo tabata kier. However, nos ta deal ku emotions, bo no por ignorá emotions nan kompleto, no? Claro. I bo ta move on. Pero ora bo self love ta hopi abou, bo tin e nesesidat di keda overanalyze. Bo ta riba bo kama, tres anochi, kuater, simannan ta pasa. Ku bo ta keda pensa, pero dikon mi a faya, kon mi por a hasié mihó? Ami ta pensa, pordoná bo mes, let it go. Esei ta un señal atrobe ku bo self love ta hopi, hopi haltu. Bo, e ta fásil pa bisa pa bo pordoná bo mes, pero Kon bo ta hasi el eigenlijk? Wow, that's a good question. Um, ami ta gusta skibi den un karta. Wow. Mi ta gewoon koe un pita blachi, mi ta skibi Dear Jen, anto mi ta go crazy. Tin biaha e no ta fácil, pasobra bo no sa ni kiko pa skibi, pero mi ta echt tuma mi tempo tur dia skibi un karta Dear Jen, mi ta pordona bo pa a no yega e deadline. And that's it, i mi ta bay have mi cup of tea i bida ta sigui. Bo sa kiko ta asina great di e parti aki ta pasobra eigenlijk un persona ta Mayoria parti di dia papiando ku su mes. Exacto. Nos no ta skuch'el, pero e ta papiando ku su mes. Ami ta papia ku mi mes hopi biaha den dia. Exacto. Konstantemente. Awor, manera ku bo mes a bisa tambe, awor den ki tonada nos ta papiando ku nos mes? Sí. Bo por imaginá bo si bo tin un vos hopi krítiko ku ta running e show konstantemente bintikuater shete den bo kabes? Esei ta un sign ku, hey, maybe Mi self love no ta dje halto. Anto si bo ta keda konstantemente, e parti di forgiving yourself ta importante, pero keda kompará bo mes tambe ku otro hende konstantemente. Bo sa ami a ami un ehèmpel hopi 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 kens. Si ami ku mi pareha nos a bai Kòrsou, pero Jen ku su pareha nan a bai Orlando. Anto ku e keda traha riba mi. Ma comprendemos. Sí. Pero mi ta sinti ku nos ta wordo programá si pa hasi esei, no? Manera di chikito tambe i nos mayornan no ta hasi pa malo. Pasobra nan No. tambe a wordo lantá Sí. asina. Pero si bo wak famia a dikon e tin su diploma kaba, anto e tin su kas kaba, anto abo ainda ku nos ta wordo programá pa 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 kompará. Unda bes bo habri Instagram tambe, kiko bo ke hasi? Kompará, kompará. Ba unda e ta ku su bida, ba unda ami ta. Sí, dus esei ora ta un parti ku e ta un momento ku bo por check di biaha pa bo mes, si en bèrdat bo ta love bo mes òf no. Si bo ta haya bo mes konstantemente òf hopi biaha ta kompará bo mes ku otro hende, esei ta un señal kaba ku eigenlijk bo nivel di self love ta abou. Korekto, pasobra ora bo nivel di self love ta hopi halto, bo ta aseptá bo mes i bo journey manera ku e ta. Bo sa ku lokual ku bo ta hasiendo it's the right thing to do, bo ta happy i bo sa ku bo ta going at your own pace, bo no tin e need pa kompará ku Andy, ku Carl, bo no tin e nesesidat. Entonces esei ta un di e puntonan pa mi hopi klave. I nos tin tambe ku bo tin mental peace i bo ta hopi presente. Presente den e sentido ku bo no ta den bo kabes konstantemente puntrando bo mes kiko nan ta pensando di mi. Kiko nan ta bisando di mi ora mi sali for di e luga. Ku bo actually por enjoy un moment. Exacto. Pa letterlijk si por ehempel bo ta den ban pone nos ta den un fiesta mane tur situacion a bira normal bek dia ki bira normal bek anto bo ta bailando riba e dansvloer pero bo no ta bezig ta enjoying it pasobra bo ta bezig ta pensando ay nan ta pensando ay mi ta bon bisti mi zapato ta bon mi ahera nan ta bisando cu mi no sa baila. Exacto cu mi heup ta stijf. Aha. Yes. Ami conoce hende no cu nan self love ta asina halto nan ta letterlijk bo sa ora nan ta bisa bo baila malo pasa bon. Si. And I love that. It's amazing paso a nan ta dispensando riba con mi por enjoy mi mes. I don't care ki nan ta pensa kico nan ta wak it doesn't matter ami ta kinan mi a paga pa e fiesta. Si. And I'm gonna enjoy it. Si. Cu pareha sin pareha mi so it doesn't matter right? Ami ta karo biaha na un fiesta di Kiwanis. Awo, net e tempo ei kizomba a bin in. Oh God. Bo sa, tur cos ta merengue, tur cos ta, merengue ta fácil, merengue ta fácil, pero toch kizomba, e tin mane cierto moves nan extra kuné. E tin cierto moves nan, e tin full move ku mi no a comprende te awe. Pero, dor ku e mi nivel na e momento di self love ta asina halto, mi no ta worry kiko hende a pensa, mi kier a bai siña, pasobra mi ta bailando ku un hende ku si sa baila kizomba. Awor no tin un hende ku ke baila kuné pasobra no ta durf. Bo ta hasi hopi biaha tambe ku salsa. Sí. Di biaha bo ta wak e dansvloer ta bira bashí pasobra no, ami no sa baila salsa. Pero atrobe e Bo ta bai miedo pensa di tambe kiko hende ta Sí. pensa di mi. Sí. Kien ta bisa ku bo sa scarred for life esun ku no ta baila salsa bon. Sí. Pero esei ta un indikashon atrobe no ku e self love ta abou pasobra bo ta hopi preokupá ku kiko hende ta pensa di bo i no preokupá sufisiente ku kiko ami ta pensa di mi. Si mi wak ke, por ehèmpel, na trabou mes, por ehèmpel, temper tempunan ya nos a tin fiestanan di trabou. Pero mi a take the step den sentido ku mi semper ta baila ku tur hende, pero nunka mi no ta baila ku mi pareha. Dikon? Pasobra mi no tabata na e nivel einan di aseptá òf pensa ku na trabounan ta bay aseptá ku ami ta baila ku un persona di mesun sekso. Ya, ya, ya. Pero na momento ku mi a kasa ku mi kasá i no, mi a tuma e step einan bailando ku mi kasá lo hasi ami kontento. I e ta asina, korekto? Bo ta sinti, i bo ta sinti ku bo no ta lagando bo mes na kaya tampoko. No. Desde, desde e momento ei el a bira algu ku bo tin ku step forward, step up pa bo mes i pa bo yuda otronan tambe ku ta struggle ku esei. Pa mustra nan ku it starts with you eigenlijk. So eigenlijk bo ta showing up pa bo mes i pa otro hendenan, which is beautiful by the way, ku ta un di signs nan tambe ku bo self love ta hopi alto. Si. So I like that. Anto by the way, by the way, by the way, un otro punto tambe ku bo ta bay ripará si bo self love ta halto òf abou, ta ki expectations nan bo tin di amor en general. Si bo expectation ta, un ehèmpel, si nos ta un pareha ku Andy ta enkargá pa duna ami amor, tur kos ta Andy, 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 mi ta dependé hopi di Andy kon ami ta sinti di paden, ta un indikashon ku mi self love ta hopi abou. So awor ami ta kòrda, bo manda mi bèk den tempu si. Bo sa mi ta kòrda un biaha mi a pasa den un situashon hopi duru, bo sa ora bo ta stima un hende masha hopi mes ku bo ta kasi ta un dios pa bo, ku sin dje bo ta pensa bo no por biba. Si, been there. Been there, done that, right? Pero ora e persona bisa bo ku hey mi no kier nada mas ku bo, òf mi gusta un otro hende. E ta sinti manera gewoon bo bo mundo ta kai den otro. So ami ta kòrda mi ta riba mi kama gewoon depressing, mi no ke sali for e kama. Bo bisa e typical ku ice cream, ku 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 maná. I mi ta kòrda pensando manera pero dikon mi ta kinan? Kiko dikon ami? Kiko mi a hasi pa meresé esaki? Dikon dikon? Anto bo sa mi a sinti un little voice whispering den mi ear ku el a bisa mi Jen bo no ta Stima bo mes sufisiente. Esei ta. Bo no, bo tin ekspektativa ku un otro persona tin ku yena e bashí ku bo ta sintiendo awoke. Anto una bes mi a haña e realization ei, bo sa manera ora e glass ta break, pff, ku bo no por go back. Wow, un beautiful, un epiphany pa mi, pasobra ora mi a realisa ku e amor mi no por verwachta di pafó. Si mi hañ'é di pafó ta un extra, E ta welcome, pero e love mester bini paden, Andy. Sigur. I agree totally cu bo einan. Mi tambe tabata den un relacion cu eigenlijk despues bo a realisa, ami a realisa, cu aunke mi ta un persona, mi ta considera mi mes fuerte. Pero toch si mi nivel di self love ta abou, bo ta permiti hopi cos cu eigenlijk bo no lo permiti y bo no ta approve si e pasa cu otro hende. Exacto. Pasobra si e pasa cu bo miho amiga, bo ta prome pa bisa, hey, wara un rato, ki ta pasando akinan? Bo ke, bo ta Pero loco ora pa cu el a bringa cu su pasa cu pareha mi, tambe. mi tambe a keda keto, anto mi tambe a lag'é pasa. Anto. Anto varios biaha tin biaha, dus cu bo ta tolera un gedrag. Sí. Sí. Dus einan bo ta haya bo den situacion hopi biaha cu bo ta, ora cu bo self love ta abou, bo por keda den un relacion abusivo. Bo por keda den un relacion cu bo sa cu no ta bon pa bo. Pa añas. Y bo por sintié, bo ser ta bisando bo cu algo no ta bon. Y cu bo merece miho eigenlijk. Sí, pero bo ta keda den dor cu bo, bo self love ta abou, bo self worth ta abou, bo self esteem ta abou. Ku eigenlijk, ora ku kos ta bai malo den relashon, bo debe traha riba bo mes tambe eigenlijk. Sí, sí. Pero p'esei self-love ta e foundation, ami ta haña. Pasobra si bo ta stima bo mes genoeg, bo ta hopi quick tambe pa pone boundaries, ami ta sinti. Ku esaki mi no ta aseptá, esaki mi no ta tolerá. Punt. Sí. E ora ban papia tambe ora di kiko ta sinku, bueno, nos a pone sinku, pero si bo tin mas, nos mas come up, nos ta trese nan tambe. Kiko ta sinku konsekuensia e ora Di drenta un relashon unda ku abo no ta stima bo mes sufisientemente ainda. Ainda. Kiko por ta e konsekuensianan pa abo òf pa e pa e relashon einan? Wèl, mi ta kere, si nos usa e ehèmpel di ami, ku mi no ta su stima mi mes sufisiente ainda, mi por ta hopi klingi. Kende si nos ta un pareha, klingi den e sentido ku bo tin ku yama mi konstantemente. Andy tin ku laga mi sa unda e ta. Si el a sali bai lunch ku su kolega unexpected, e tin ku laga mi sa promé ku el a post riba Instagram, sino mi ta flip. Sino Andy ta hasiendo algo straño, right Andy? Ami sa ku pa nuebe or i mei, Jen mester a lanta fe soño, dus pa nuebe or i mei ku sinku sekonde e mester a manda mi un message di Bon dia, bon tardi, bon nochi. And not only that, ku mi ta stima bo i ku bo ta e amor di mi bida. Exactamente. Ta hopi cheesy, pero anyway. Pero esei e ta, bo mester di hopi atencion di bo pareha i bo mester di hopi validation. Constantemente puntrando tambe, pero bo ta stima mi? Bo, mi ta goed genoeg pa bo? Tur dia bo mester di e acknowledgement ku si e persona ta stima mi. So esei ta un di e consequencesnan ora ami no tin self love. I esei ta bai na punto number dos tambe, bo por overwhelm bo pareha, na mi concepto, mi no sa ki abo ta pensa. Si bo splica mi no swak. Si, bo swak, pan bisa ami no tin self love halto, abo si. Ok. Anto ami mester di atencion, atencion, atencion. Ami mester pa bo bisa mi constantemente cu bo ta stima mi. Ami constantemente ta question dicon bo no a message mi dies minuut a pasa. Mi no por overwhelm bo? Sigur. I e ta bira asta un term ku ta hopi usá awor aki tambe ku e relashon ta bira tóksiko. Ki ora un relashon ta bira tóksiko òf ki ora eigenlijk bo por usa e parti ei ku e relashon ta tóksiko? Pasobra awor aki e ta wòrdu usá eigenlijk manera un joke. E tambe ta un palabra meskos ku self love ta in awor aki, hashtag self love, hashtag tur kos. E parti di hashtag tóksiko, tóksika tambe ta in. Berdad. Mi ta wak e ta actually trending. Sí. I bo por mes interpreté tambe, no? Pero pa mi un toxic relationship ta ora ku um, atrobe, ban usa e mesun ehèmpel. Mi self love ta hopi abou, di bo ta hopi haltu. Ami por bira hopi toxic den e sentido ku mi ta hopi yalurs. Ora ku mi self love ta abou, mi ta asina insigur ku kada persona ku mester bin serka di Andy, por ta e waiter a flirt un tiki, ya kaba mi tin mal beis. Ya kaba mi a kumsa bira nervioso. Ya kaba mi a kumsa wou bo straño, bo sa e mirada di manera, you're gonna die soon, as soon as no yega kas. Esei pa mi ta toxic, pasobra abo en principio no ta haciendo nada malo, pero dor cu ami tin un insiguridad, mi self love ta bou, mi ta proyectando, eigenlijk mi ta bisando Andy cu cualkier persona cu acerke ta un threat pa mi, Sorry, mi ta even hari, un waitress. Mi ta hari pasobra mi tin experiencia cu Nos esei. tur mi ta kere. It's, pero e ta un fact. Pa mi jaloezie extremo ta un, un, un sign cu e self love ta hopi abou. Pasobra mi ta gewoon bisando mi pareha ku hey mi ta asina insigur ku anyone ku medio flirt ku bo mi sa kaba ku bo ta bai ku e persona i bo ta laga mi atras. Mi ta konta bo kiko mi eksperensia ta por tabata hia pret meskos ku mi òf no. Bon wak. E eks pareha aki ora ku mi tabata den relashon kuné e eks promé kuné su famia un familiar di dje a yama mi dia ku mi a hasi aña. Oké. Awor esaki ta un persona di edat mas halto kaba, dus mi tin hopi respet pa hendenan di edat. Dus mi a acepta su yamada sin sa cu te eigenlijk, pasobra eigenlijk ora bo drenta den un relacion nobo bo ta suppose di delete tur e numbernan, bo ta suppose di delete tur e hendenan, tur e memoriesnan bo ta suppose di delete nan. Supuestamente. Suppose. Sí. Ora Haci cu manera bo, no ora cu bo existi self love mes. ta abou. Sí. Anto esey a trece un problema, un pelea asina grandi, pasobra ki mishi mi ta acepta un yamada di un famia di mi ex, anto cu e ta dunando mi Pabien paso m'a hasi aña. Ki mishi esei? Ke ben ful esei a bira un problema? Un problema ku bon e dia ku esposo ta super kontento pasobra ku m'a hasi aña a bira un dia manera un nightmare pasobra mi a kontestá un yamada di un famia di un ex. Pero esei ta letterlijk e un ehempel di un toxic relationship of un toxic person. Pasobra ku esei no ta supposed di ta asina. Un yamada, un pabien pasobra hasi Aha, pasobra hasi aña? aña. No. Pero bo ta pone mi kòrda tempu ku mi ta den mi prior relationship. Bo ta kòrda tempu di Blackberry ku ta tin Blackberry Pin? Aha. Ok, bo ta kòrda ora bo habri e chat ariba tin skibi kuantu contacts bo tin. Aha. Awo un dia nos ta koriendo auto, mi cel ta pone einan, el a pasa man pa mi cel, which is fine, mi no tin nada di skonde. Pero nunca mas mi ta lubida Andy. Di, el a bira wak mi, e di ku mi, Jennifer, ayera bo ta tin 42 contacts y awe bo tin 43. Ken a bin nobo y dikon? I know that, been there too. Oh my God, ami ta mane, ni ami sa ku mi tin un contact nobo, Andy. Ami mes tin ku bai find out. Pero Pero esei ta un sign di Sí. self-love hopi abou. Pasobra ya e ta sinti e menasá ku e extra contact, e por ta mi kolega, e por ta mi hefe, whoever. Sí. Mi tambe ta den e posishonnan eigenlijk, bo sa ku mi tambe ta ta kontrolá telefon di mi pareha. Wow, ke men you've been in the Sí, other I've been in both position. situations. Mi tambe ta ta kontrolá, pero e tin di haber tambe ku e ta ta kontrolá ami. Anto, si mi self love ta ta haltu, uno mi no a allow esei, No. uno mi no lo a bai hasi mesun kos tampoko pasobra el a hasié ku mi. Anto mi tambe ta ta controla, pero eigenlijk ya controla kiko. Sí. Pero bo ta sinti ora bos tur dos boso self love tabata abou? Sigur. Ja. Sigur. E ta un recipe for disaster? Sigur. E tabata un disaster? Sigur. Real Being mucho talk. honest. No, no, real talk. I like it. I like it. Pasobra esei ta e realidad, Andy. I've Sí. been there too. Na unda ku tin biaha tambe ora nan ta kontrolá bo ta pensa pero dikon tantu tenshon mane laga mi tambe bai kontrolá pero e ta gewoon un sòpi di un sòpi mix di desaster. No e sòpi mix ku nos ta den esaki ta un bon No sòpi. esaki ta un bon tremendo sòpi. Si dus Nos a kabi papia over di di kiko ta e sinku konsekuensianan di drenta un relashon unda bo no ta stima bo mes sufisiente. Dus mi sa si tin algu mas ku bo ke Si add wèl ami ainda. ami lo add si ku ku bo por forma hopi resentimiento di paden. Den e sentido ku dor ku bo self love ta abou, bo no tin e durf di bisa e persona, bo sa lokual ku bo a hasi ta hurt mi. Ja. Of mi ke pa bo Ja. kambia sierto kosnan pasobra mi no ta gusta. Of ey bo a yega mi grens. Ja. Nos grens ta bira blurry. Mi ta sigur hopi hende por relate ku esei been there as well. E ta sinti hopi fis. E problema ta ku bo ta bai yena bo mes ku resentimiento kontra bo pareha. So it it's only downhill from there. I resentimiento kontra bo mes tambe. Pasobra bo ta puntra bo mes, kon ami a yega kinan? Kon mi a allow tur esaki pa pasa? Pero yet bo no ta sali for di situashon tampoko. Ora ku papiando di dje mi ta pensa tambe, bo sa si bo self love ta abou bo drenta un relashon, hopi lihé bo bo pa yega na tur dos parti ku bo ta bo ta verwagt pa e persona ei hasi bo kontento. Pasobra abo mes no por hasi bo mes kontento. Bo no sa kiko pa hasi pa hasi bo mes kontento. Mi ta bai drenta e relashon aki ku mi self love hopi abou, pensando ku si mi bai den relashon ku bo, e ora mi ta bai ta kontento. E ora mi ta bai ta felis. I e ora mi ta bai sinti amor. Aha. Anto e ora mi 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 por demostrá tambe ku mi ta worthy of love. Mi ta lovable. Sí. Pero e ta tambe ku Algu ku ta keda silensioso ta pa e motibu ku bo tin bo self love abou, bo no ta sinti liber pa ekspresá tur loke ku bo ta sinti di bèrdat, at some point bo ta bai krea rabia tambe kontra e persona. Sí. Eigenlijk sin ku e persona por yuda. Sí, e no sa mes. Pasobra e no sa Eigenlijk, mes. E no sa, anto e rabia ei ta transformá bira malbens, Sí. tiramentu den kara. Treciendo old subjects nan atrobe. Eigenlijk e ta un recipe for disaster y e pobre pareha no sa. E no sa cu abo ta building up resentment inside paso bo no por spliké kico bo ta sinti. Sí. Plus cu bo no ta bo mes tampoco. Sí. So Y e et, ta un et, interesting point. Inderdaad. Si bo self love ta abou, e nivel, si mi, si mi compar'é di cero pa shen di porcentahe di manera cu bo mes a menciona, di ta bo mes. Bo eigenlijk ta very low, about 20 maybe percent. Sí. Por ta even menos. Bo ta den un relashon sabiendo ku bo no por ta bo mes i eigenlijk no ku bo no por, pasobra no ku el a bisa bo eigenlijk, pero abo mes a kondishoná bo mes pa no mustra ken bo ta di bèrdat. Pasobra si ami bisa di bèrdat loke mi ta pensa, abo no ta bai stima mi, bo no ta bai gusta mi, pero mi kier pa bo keda ku mi den e relashon aki. Dus mi tin di behave i bisa i hasi tal forma. Bo a bis'é beautifully. Pasobra si ami no tin e self love mi mes, mi tin ku komportá un bepaldo manera pa mi haña for di bo. Mi tin ku haña amor for di bo. Anto e ora ei, mi no ta bai ta mi mes. Mi ta bisti e mask di ken Andy kier pa ami ta, pa mi por haña Andy su amor. Sí. Anto mayoria biaha e ta asina ta funciona, jammer genoeg. Been there, done that, right? Oh, yes. Pero ora bo self-love ta halto, bo sa cu e self-love ta bini paden. E amor ta bini paden. Dus e ora bo no tin e necesidad um, pa bisti e mascara y pretende di ta un persona cu bo no ta. Paso si e persona ta rechasa bo, pa ken abo ta? Anto e ora e no ta e persona pa bo, darling. Nos ta move on. Stop di gaña, bo ta gaña. No bisa asina, ok? Sorry, real talk. Pero un otro punto mas, Andy, ta ku un konsekuensia ta ku bo ta sera emoshonalmente. Pero mi ta kere nos a kinda touch esei, si kaba. Ku bo ta build e wall enanan i emoshonalmente bo no ta attached. Bo ta full detached. Si. Mi ta kere nos ta bai yega na dje, na e parti ei ku nos papia un tiki mas uitgebreid di dje aki rato. Pero si nos bai na e siguiente nos ta papia, nos ta poko poko nos ta yegando den e topiko mas di ta den un relashon, kon e ta. Awor, Kon e ora un relashon ideal ta? Pasobra nos a wòrdu siñá, òf sosiedat, famia a siñá bo ku bo ta topa e persona ku bo ker kasa kuné, bo ta kasa kuné, bo ta haya yu, bo ta forma e famia, make sure pa e yunan tambe haya nan estudio, nan tambe haya nan pareha, nan tambe por sigui bai. E ora esei ta e parti ku ta hasi bo e ora un bon òf un successful Citizen. Persona den sosiedat. Korekto. Awor, na ningun parti di esei ta hinká tambe, pero kòrda ku bo well-being, bo mental health, bo mental peace, bo self-worth ta importante. Pero e kos ta niun hende no ta siña nos esaki. E no ta un un kos ku bo ta haña durante ku bo bai havo, e ta un vak, pasobra esaki ta eigenlijk informashon hopi vital pa nos sa. Pero hopi interesting ku bo ta bisa esei, pasobra pa mi, lokual bo a puntra kiko ta un relashon ideal, ta eigenlijk pa mi ora tur dos nan self love ta haltu. Tur dos partido den e den e relationship. Esei pa mi inderdaad tambe lo ta e esun ideal, esun perfecto. Esun perfecto. Pero mayoria di biaha nos no ta bai encontra esei paso lastimamente e e journey to self discovery and self love ta un grupo hopi chikito di persona ta drentando den dje awor aki. Correcto. Dus nos tin ku nos tin ku pake an of tresele di un forma pa Step by dilanti ku step. si poko poko nos kier reach mas hende pa realisa importancia di self love. Kiko bo tin ku hasi pa bo subi bo nivel di self love promé ku eigenlijk bo drenta un relashon? Ja, eigenlijk si. Esei e ta. Dus e, pero pa mi, bayendo bek na e relationship um, E ideal. ideal, mi ta kere eh, komunikashon open Oh yes. ta un di e proménan. Oh yes. Gewoon komunikando freely kiko mi ta sinti, kiko mi ta pensa. Um, unda ami ta riba mi self-love journey as well. Ta gewoon hopi open. Y no solamente kiko ku ami ta expresa, kiko mi ta sinti, kiko mi ta pensa, pero mi kier sa kiko abo ta sinti, kiko abo ta pensa tambe. Sí, sí. Pero p'esei e ta manera un, un, bo sa, un traffic di, di open conversation di tur dos banda. Y e ta hopi importante pa scucha sin judgment. Sí. Pa mi esei ta hopi importante. Bo a menciona esei tambe ta algo pa mi ta hopi high on my list of importance den un relacion ta cu mi no ta mi no kier sinti cu mi tin cu cambia mi mes pa mi por ta cu bo. No, esei ta un mal sign tambe, no? Mi no kier sinti cu, bo sa, nos a drenta den relacion Pero mi tin ku kambia tal kos pa nos por keda den e relashon aki. Exactamente. Si abo mes komo persona ta drenta un relashon, anto esaki ta bo promé date, anto ya kaba bo kuminsá wak, aha, Jen, si Jen baha dies kilo mas, oh sus, e ora nos ta bai ta the Sí. couple. The couple, the hot The ones. couple. Sí, sí. Si Jen e kambia di trabou, anto e ora, e ora nos ta bai ta Tremendo. felis, bo sa? Sí, sí. Si Jen kore tal auto, uff, Einan nos Felicidad. ta kla. Einan nos ta. Sí, sí. Pero ori bo no ta aceptando e persona pa ken e ta. No. Y hopi biaha ta un refleho bek na nos mes e ori. Pasobra ora ami no ta acepta mi mes manera ami ta, con mi por acepta un otro hende manera e ta? So, Y p'esei si bo pa no mi ta acepta manera cu bo ta, e. Loke ku bo ta bai ripará ora ku bo ta papiando ku otro persona ta, Kiko mi por kambia di dje? Meskos ku mi ta puntra mi mes kiko mi por kambia di mi konstantemente, kiko mi por kambia, kiko mi por mehorá. Si, ami I bo ta ta pensa. proyektá esei letterlijk riba e otro persona, riba bo futuro pareha. Si. Anto bo ta wak tambe ku por ta, oi, si mi drenta den relashon e ta bai drecha mi status, òf ami ta bai drecha su status. Si nos haya yu, e ta bai drecha famia, nos ta P'esei bai drecha huntu, rasa, nos ta bai huntu drecha kiko. nos ta wòrdu perceived un manera den e sosiedat, right? Dus Sí. eigenlijk esei no ta ni amor mas. Esei ta gewoon ami tin un bashí, abo ta yuda mi yena e bashí, vice versa. E ta kasi un kontrakt ku boso ta ta firma huntu, ku nos ta wòrdu perceived un manera. Pa mi esei no ta amor at all. Ami ta kere algu tambe ku ta hopi importante den un relashon ideal ta ku nos tur dos kier krese. Nos tur dos kier mehorá. Correcto. Nos tur dos kier desaroyá nos mes. Dus mi ta kere e ta bon pa enkurashá e persona, bo pareha, ku hey, ban krese i si por krese huntu, ami ta traha riba mi self love, abo ta traha riba bo self love, pa asina por tin un evolution tambe, no? Dus por reflect back huntu tambe, manera hey, kon e ta bayendo, dus atrobe bayendo back na e open communication. Dus ami a mak mee dus ku mi pareha ku mi a gewoon bisa hey, bo sa, Ma ripará ku mi ègt tin ku traha riba mi self love. Dus si bo ta wak mi tin biaha mi ta un tiki distansiá òf mi mester un tiki space, e no ta pasobra mi no kier ta ku bo òf pasobra mi no ta stima bo. Pero esaki ta ègt algu ku ami tin ku traha riba dje, tin space ku ami kier dediká na mi mes. Dus ègt tempu pa mi mes i mi self love. Dus atrobe communication ta everything. I think that's very relevant. Anto, algu ku tambe ta hopi importante, nos a nos a menshoné un tiki kaba wori. Si ami a fall in love ku bo, mi a fall in love ku bo na e momento ku mi a konosé bo. Manera mi ta, right? Manera ku bo ta. Yeah. Sin pensa, of si atrobe, si ta un genuine love, sin pensa kiko mester kambia, kiko mester adaptá. Of ken e e por bira potenshalmente. Si. Anto, si bo por keda ku e e e gedachte einan throughout bo relashon, Mi ta kere esei tambe ta un recipe pa un successful relationship. Correcto. Semper cordando e persona cu bo a conoce. Sí. Esei ta loke a spark Correcto. e love. Sí. Pero atrobe ora cu bo self love ta halto, bo por acepte hopi mas facil cu ora bo self love ta bou. Dus p'esei ta hopi beautiful ora bo tin un self love halto pasobra bo ta dun'e eigenlijk e oké, aunke e no mester bo oké, pero bo ta laga los y lag'e ta ken e ta. Sin filters. Abo ta kere ku den un relashon ideal yaluzí ta eksistí? Uf, esei sí ta un pregunta. Ban papia over di e toxic yaluzí, intens yaluzí. Mi no ta kere esei mester eksistí. Den un relashon ideal. Pero nos a wòrdu siñá for di yòn ku eigenlijk yaluzí, si bo pareha ta yalurs ta pasobra e ta stima bo, e ta sali for di stimashon. P'esei e ta yalurs. Wow, sí. I e ta wòrdu hopi bisá actually. I nos a normalis'é. Sí. Nos a normalis'é ku ora un amiga ta bisa mi, Jennifer, mi tin ku bai pasobra mi gai ta bes ta flip riba mi i a kaba mi tin sinkuenta message i trinta missed call i trinta missed call no ta un bon señal. Esei ke mene ta flipping i pensando ku mi ta ku un otro hende. Sí. Mi no ta haña esei eigenlijk ta supposed di wòrdu normalisá. Kiko jaluzie eigenlijk ta? Wow. Pa mi jaluzie ta eigenlijk inseguridat. Sí. Den bo mes eigenlijk. Sí. E no ta niet eens den otro persona, e ta den bo mes. Sí, i bo ta proyecta esei riba e otro persona. Pasobra pa mi e ta mane e mesun ehempel di e waiter. Si nos ta un pareha antobra e waiter ta bin tuma bo order, el a knipa oog ku bo, whatever. Si ami ta sinti esei kaba ta trigger pa ami ta yalurs, ta pasobra mi ta indirect bisando Andy, ami no Lanta tin bai, hasi niun drama. Sí, ami no tin niun balor whatsoever, mane ku bo un hende a knipa oog ku bo yama pere Andy pasobra ami eigenlijk no tin nada to add to this table. Esei, anto esei ta hopi diep, Andy. Esei ke men nos self-worth, si nos ta hopi yalurs, ta na flur ku nos no tin balor. Nos no ta adding value na e relationship at all. Esei nos ta bisando indirectamente. Un biaha ku mi ex pareha tambe mi a bai baila ku un otro persona. Asina ku mi a baha for di dansvloer nos mester a bai for di e fiesta. Oh my God. Full drama. Pa un eskandalo no mester bira mas eskandaloso. Stop. Paso bo a baila ku un otro hende. Paso mi a baila ku un otro hende. Stop. Pero e tempo ei bo ta realisando ku esei ta Toxic, dus esei ta un inseguridat di e i no abo. Sigur, pero tòg mi no ta ta stima mi mes sufisiente pa bai lag'é. Ja, pa bis'é no. Pa stand up for myself. Sí, pa tin boundaries. Paso tòg ainda mi a aseptá, ok, mi no ke problema, ban kas trankilo, ha ha, papia tur kos pa bo bira rustig bèk. Sí, atrobe e mask, no? Ku nos ta bisti pa pretendé di. I mi no a bisa bo kiko mi a sinti. Anto esei ta sinti hopi vis. Pasobra e ta bottled up inside. I bo ta pone mi kòrda tambe, ami mesun parehanan di e BB ping ku contacts, mi ta kòrda tambe ku a yega un punto Andy ku mi a regalá mi blackberry na hende. Mi a regal'é pasobra mi no tabata por a wanta mas e e torture ku kada rato ku mi sel ting ya su mirada di manera. E mirada di. Bo sa e skinny wowo di ku ken e ta bezig ta message. E por ta un kolega, e por ta mi ruman muhé ku ta studiando na Hulanda. Pero e intensity ei, pa bo yega na e punto pa regalá bo, mi no tabata kier tin sèl pasobra mi ta tin un trauma. I've been there too. Ok. Ku ku mi ta bai haña zundrá òf ku mi no sa kuma hasi algo. Bo Terwijl ke mi no paga ta bo telefòn, hasiendo bo ke nada. tir'é afó, bo no ke. Letterlijk manera bo ta bisa, bo no ke Sí, pa ma ningun hende yama bo, letterlijk niun hende regalá. message bo. No, pasobra mi tin e Pasobra e ta, trauma. E ta aha. trigger ku mi ta bai krea un problema. Pasobra mi ruman posiblemente a message mi. Mi no ta haña esei ta supose ta normalisá. Ami a sinti ora ku mi tabata den e relashon einan ku atrobe manera mi bisa bo nos tur dos no tabata tin e nivel di self love sufisiente ku eigenlijk ni maske kiko mi hasi òf bisa e úniko manera pa e relashon por a traha ta si ami bai di akuerdo ku tur kos ku e bisa i ami no bai en kontra di nada ku e bisa I mi no ta papia ku ningun otro hende. Mi no tin kontakto ku yun otro hende. Nit eens mi famia mi no por tabata tin kontakto kuné. Pero esei ta un I esei ami a algo ku allow. Wow. I allowed that. Esei ta reglanan ku e a pone pa bo? Dus ku ku. Pero no no solamente ku regla ku e ta bin bisa bo direktamente bo no mag di papia ku tal hende, pero dor ku e self love ta asina abou i e ta trese asina hopi problema, anto bo no ta bai sigui mas trese mas problema. Dus bo ta prefera di isola bo mes di full Aruba basicamente pa bo no trigger e problema. Mi no tabata sali mas. Op gegeven moment mi no tabata sali mas. Mi no kier sali bai un caminda tampoco. Mi no kier mira ningun hende. Mi no kier pa ningun hende cuminda mi. Mi no kier hende haci ningun eye contact cu mi pasobra mi pareha ta bai rabia. Di berdad Andy? Si. Wow. Mi conta con aki un hende no ta kier pasobra e persona cu ami ta awor aki. E ta pasa often. Bo sa dicon Andy? Pasobra nos ta sinti cu si bo crea drama ey un hende a wou bo a cumind'el atrobe deep down nos ta sinti cu si mi pareha rechasa mi, mi no ta haya amor mas. Y si mi kier amor, mi tin cu bay haci locual cu e ta expect di mi. E ta hasta asina tristo tambe pa bisa y comparti pasobra Manera mi a bisa, bo ta wòrdu siña ku yaluzí ta sali for di amor. Right? Dus ami ku self love low, drenta den un relashon, mi ta verwagt ku abo ta yalurs. Mi ta verwagt ku bo ta bai hasi ku yaluzí. Pasobra si no, bo no ta stima mi tampoko. Pasobra ami tambe lo mira e yaluzí einan as un sign that you love me. Wow, pero nos a wòrdu programa di chikito, right? I tin hende ta wòrdu nan parents nan. Sí. Ku esei ta un normal gedrag. Sí. Si mi tata ta asina yalurs ku mi mama ku ta zundr'é grit'é, esei mi ta verwagt Tur dos tambe. banda, no bisa tata so. Sí, sorry. Ok, nos ta na 2021. E mama ta reklamá e tata. Pero in ieder geval, bo ta verwagt esei den bo, den bo next relationship. I, i bo tin rason. Ora ke no ta yalurs, bo ta mane hallo, mi no ta hot genoeg, mane no tin nada Juist. happening. Si bo no ta yalurs, oh my God. Mane what's wrong with Kiko me? ta kiko mi ta hasiendo robes atrobe? Sí, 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 sí. I bo ta konstantemente bo ta pensando ora ku bo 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 self love ta abou i bo ta den un relashon, what did I do wrong again? Exactly. I bo ta believe tambe ku bo ta wrong. Sí. Pasobra atrobe e self love abou ku ta di paden den bo, bo ta proyekta tur ku ta bai fout, dus ku bo no ta haya amor of persona ta rechasa bo, bo ta proyekt'é bek riba bo mes. Dus ku bo ta sinti ku kiko ami, what's wrong with me? Manera bo ta bisa, am I not good enough? Mi no ta goed genoeg? Anto esei jammer genoeg ta un feeling ku hopi hende ta karga kuné den nan relationship. Di e feeling di ami tin algo malo ku mi. Terwijl eigenlijk e ta djis lack of self love e ta. Proyectando esei riba bo pareha. I eigenlijk un parti tambe ku ta keda hopi importante ta den un, nos no a bisa awor den relashon ideal pero nos ta bula pa einan un rato tambe, tin respet pa opinion di otro. Ta encourage opinion di otro. Ta bo ta hasta haye great ora cu abo tin un otro opinion. Pero Andy como no ta asina nos ta siña tambe? Con? No, Cu nos ta Andy, cu nos ta aparentemente. suppose di. No, no, den sentido cu asina como humano nos ta siña ora bo ta scucha otro perspectives. Mi no ta bisa bo mester ta eens cune, pero si bo tin esey den bo relationship bo ta Courage esei, ami ta haña algo juist beautiful. Dus Pero esei, esei e ora pa mi ta un relashon ideal, un un relashon ku lo last ta unda ku nos ta komprondé ku abo tin bo opinion, ami tin mi opinion. Anto si nos ta diferensiá di opinion, e ta juist algo bon. Si nos por papia erover sin pleita. Pero mantenele na un nivel ku mi kier siña i komprondé abo, esei ta mustrando atrobe ku bo self-love ta hopi haltu. Un hende ku self-love haltu kier siña, e kier mehorá, progresá, bai dilanti, mas komprenshon e haya den bida, mas mihó e konosementu. Bayendo bek atrobe na e pregunta di self love y arogancia, un persona arogante no kier siña, e sa miho cu tur hende, e sa tur cos. Self love juist bo ta mane con mi por hasta por ta adjust mi perspective, kisas mi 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 por adapta algo cu mi no tabata sa. Ami ta haya un beautiful way of being. Mi sa si bo yega make mei por ta den bo den bo famia, den bo pasado cu Ta wòrdu bisa, si bo ta stima bo famia, bo lo hasi esaki. Oh God, yes. Si bo stima bo mama, bo ta hasi esei. Dus básicamente, swallow tur bo needsnan, tur bo opinionsnan, dis pone e mask ei atrobe pa kara di bo famia. Si bo stima bo welo, bo lo hasi esei. Si bo stima bo wela, bo lo hasi esei. Dus atrobe ta manera pa kontrolá bo gedrag. Si. Ku e pretexto atrobe di amor. Si. Kual mi ta haya jammer, si. Si. Entonces nan ta pensamiento of formanan ku eigenlijk poko poko ku nos tin ku purba trese kambio na dje nos sa ku e no ta pasa lihé, e no ta pasa fásil tampoko. No. Pero si bo pensa riba e well-being di e persona, un otro geval kon lo bo draai om e situatie ta e ora bisa, ok, ami no ta di akuerdo ku loke abo kier hasi, pero e ta keda bo desishon. Si. I nos ta keda even goed. Sí. Dus no tin e need atrobe di prove, abo ta wrong, ami ta right, a nos tin ku bai battle, discuti, full un debate. No tin e necesidad pa esei. By the way, tin any comments nan ku ta popping up um, ku nan kier nos bai mas in depth of um, Na mi wak rato asina. Sí, Saludos pa tur esnan ku ta tuning in. Groetjes. Danki pa tune in. Tin bia bo ta hesei bo ta call that friends with benefits ora ku tin wrong impression. Oh, Tambe ta, interesting. eigenlijk e parti di friends with benefits tambe nos ta bai discuss in a later stage. Sí. Kiko ta eigenlijk. Aki nan tin un ehempel, very important topic, should be repeated. Leopoldo Henriquez ta bisa, Anos ta kasá kasi 50 aña kaba. Mi kasá ta makamba, hulandes. Ami ta arubiano. I tur e teoria ku boso ta presentá nunka nos a tene nos na dje ni pensa riba dje. Wow. Nos ta keda serka di otro ta pasobra nos aun ta stima otro, respetá otro, yuda otro den bon i den malu, aseptá otro ku kada uno di ku nos, kada un di nos tin opinion. Increibel loke ta wòrdu presentá. Nada di esaki ta algu ku ta hunga un ròl den mi relashon di mas ku 50 aña. Mi ta hopi kontentu pa bo. Sí, tremendo. Mi ta hopi kontentu ku esei ta eksistí. Sí. Si it works, why change it? Sí. Don't change it. Si bo ta happy, bo ta sinti bo tin joy, anto e communication ta flow and it works i no tin pain vooral, Wow, e ora esei, e ora esei ta un señal tambe ku boso tur dos, Leopoldo i bo kasá, boso tin self love hopi haltu. Exacto. O e voorbeeldennan ku nos ta trese padilanti ta tin di aber ku hendenan ku tin self love hopi abou. Anto kon nos por yuda personanan ku self love hopi abou pa yega na e mesun feeling ku Leopoldo ta trese padilanti? Correcto. Esei ta importante. Sí, pues esei ta e state ideal ku nos tur kier. Nos pa tur yega tambe einan. kier yega Like, 50 aña ku nos sí, pareha. Echt Mesun respet kos pa ku esei. ku Leopoldo. Respet pa esei. Sí, dus Alright. Complimenten. Compliments. Pero si nos sigui ora riba e tópiko, atrobe mas den detayes kiko ta self love etcetera. Ki ora self love ta lead to breakups? Esaki ta e topic mes mes. Ki ora e ta lead to breakup of does it lead to breakup? Ki abo mes ta pensa? E ta lead to breakup or not? Mi ta kere e ta lead to breakups ora ku no tin un balans. Ora ku no tur dos persona tin e nivel di self love einan pa enkurashá otro, pa duna otro espasio pa ta nan mes outentikamente manera ku nan ta i duna e espasio pa sigui krese. Wow. Anto e ora ei bo ta bai lead to breakups, pero mi kier pa e ta duidelijk tambe pasobra hopi bia bo ta pensa breakups ta letterlijk bo wak riba Facebook nos ta ku otro. Sí. I diripente pasobra mañan bo wak ku nos no ta ku otro mas. Esei ta un break up duidelijk. Bo ta wak tambe den pareha kasá. Nan ta kasá, diripente bo wak den korant ku nan a divorsiá. Nan a divorsiá. Esei ta duidelijk un break up. Òf komo guy ku chick, òf chick ku chick, guy ku guy, whatever. Bo ta ku otro, diripente riba bo Facebook, riba bo Instagram, i ta wak un potret mas di bo pareha. Esei ta duidelijk atrobe ku bo no ta huntu mas. Un break up. Pero si nos bai dig deeper, cuanto hende ta keda den un relacion, dus nan no a cambia status riba Facebook, Instagram, den corant of yun caminda, pero eigenlijk nan a break up. Mentally, emotionally. Sí. I ami a mak mee esaki, Andy, na unda ku bo ta emotionally detached di e persona. Ku mentally bo a hasi un check kaba mane this is not working for me, mi no ta sinti amor, mi no ta sinti joy, pero toch door ku self love mi ta kere ta asina abou, ku bo ta sinti por ta deep down ku asta bo no ta bai haña un otro hende. Dus bo ta bai settle pa lokual ku bo tin. Anto ora bo settle, Bo ta atrobe físicamente bo ta e y bo ta sigui e rutina, right? Nos ta drumi banda di otro, nos ta bebe te. Por ta asta no tin conflicto, Andy. Sí. Dus mi no ta bisa cu bo sa, e por ta hopi nice, di pafó e ta mustra nice, pero di paden emocionalmente bo ta full detached. Dus ora cu nos ta papiando di if it leads to breakups, ah, nos ta bay enfoca mas tanto riba e parte emocional. Sí. Dus nos no ta bay focus riba e status cu a cambia. Sí. Dus echt e divorcio specifically den corant. If it leads to breakups, si no tin un balansa unda cu atrobe manera bo menciona e nivel di self love ta mesun halto, it can lead to breakups. Yes. Emotionally. Sí. Dus Bo sa caba cu eigenlijk mi no kier ta cu bo, pero pasobra cu mi nivel di di unfuckwithable ta hopi abao. Ta hopi abao, mi ta bay keda cu bo si. Pasobra sociedad a siña mi cu mi tin di wanta cierto cosnan den un relacion. Tur relacion of tur cas tin su cruz. Exactamente. Y bo no mag papia derover tampoco. Y bo no mag di papia tampoco di bo sentimentonan. Sí. Dus e ora basicamente di paden bo ta super unhappy, pero bo ta wantando e status quo pa atrobe den bista di sociedad tur cos ta mustra netjes, bo ta siguiendo e sistema y cu pero eigenlijk di paden bo ta bo ta emotionally bo no ta y bo no ta happy y bo sa cu bo no ta happy, bo ta sinti miserabel, bo no tin niun attraction na e persona tampoco whatsoever. Dus esey ta letterlijk locual cu bo ta splicando. Y una bes cu bo a break up cu e persona eynan tambe bo ta ripara tambe cu bo ta cuminsa perde interes den otro cosnan cu bo ta haya leuk. Sí. Bo motivacion ta gewoon drop bai na nul. Pasobra bo ta losing yourself. Exacto. Atrobe mi ta sinti cu bo tin e mask ey bisti di pafó mi ta happy, mi ta ki persona. Atrobe p'e idea tambe cu nos ta celebrando 30 aña casá. E ta un idea masha bunita mes. Pero di paden bo no ta bo mes at all mas. E por ta ora ku bo tin tantu aña kasá, pero e por ta ora ku bo tin un aña, bo por tin dos luna, bo por tin un siman ku persona, pero ya kaba eigenlijk bo sa ku it's not, it's not gonna work out. Pero tòg bo ta kis pa no sali físikamente di e relationship. Bo ta kis pa pa want'é nan. Sí, sí. Amo a pensa tambe ku, ban bisa si bo tin un pareha, un, ban pone, niun di dos no tin self love, right? Anto si un kumsa traha riba su self love e otro no, Ki ora e por lip na un break up ta ora ku esun ku su self love a kumsa subi, e ta kumsa pone grensnan awo si. Dus e ta bisa bo sa kiko mi a tolerá hopi di esaki pero awo mi no ta toler'é mas. Anto e ora e otro pareha ta mane e ta bai den shock first of all pasobra tur e temponan ki mi a manipulá bo of si bo a tolerá un gedrag anto awo bo ta bisa mi ku no. Dus den mi opinion esei por ta un issue. Ke bo mester pensa? Mi ta kere ku bo ta pone grenzen inderdaad, pero bo ta bai kuminsá eksihí mas tempu pa bo mes. Sí. Anto, si bo pareha su nivel di self love ta abou, e por okashoná e ora ku e parti di yaluzí ta kick in. Sí. Dikon bo mester tempu pa bo mes? Ami no ta sufisiente, loke nos ta hasi huntu no ta sufisiente pa abo sinti bo bon. Si bo no ta felis Aha. ku e Si bo ta, status quo. una bes ku bo ta bezig ku self love, bo ta en buska eigenlijk di amor propio. Exacto. Abo, Hopi lihé por kita e parti di propio, anto bisa bo ta en buska di amor. Dus lokual ku e ta duna mi no ta sufisiente o mi tin ku bai busk'é segun otro hende? Sí, pero terwijl ku eigenlijk bo ta bezig ku bo mes, paso e e parti di amor mester sali di bo mes promé. Abo mester sa meskos ku abo por splika, mi ta ku Jen paso mi ta gusta esaki di Jen, mi gusta esei, mi mi sa presis kiko mi gusta di Jen, mi mester por papia asina di mi mes tambe. Sí. Mi mester stima mi mes. Lo kier yega. Sí. Y mi ta haya hopi laf tambe cu e por wordo misinterpreta, no? Echt misinterpreta na unda cu abo genuinely ke traha riba bo self love, bo ta splica e persona tambe e concepto. Sí. Pero dor ke no ta un topico cu nos a wordo lanta cune, dus por ta e persona, e topic di self love ta asina far fetched, Ja. cu e ta bini, no, Andy ta buscando echt un excuse pa gaña mi, manipula mi, cu e ta bay traha riba su self love, pero terwijl e djis ta con otro hende. Sí. Mi ta wak un pregunta. E yiunan abo tambe ta sinti ku bo wòrdu afektá? Kon pa hasié? Mester sigui ku e matrimonio òf no? Bo por ripití un biaha mas, wak? Dus, Marcos ta puntra, e yiunan por wòrdu afektá den situashon asina? Kon pa hasi, kon mester sigui? Kon pa hasi mester sigui ku e matrimonio òf no? Wow, pero guarda Si bo ta lead to a break-up anto, e parti emoshonal ei. Si, ami ta pensa parents nan ta nos ehèmpel. Kier men, si bo ta kies pa no break up mes, e ta e ehèmpel tòg ku bo ta duna bo yunan, kier men si bo ta mustra unhappy, e yunan ta bay mi no sa download e idea i e ta kana kuné ku esei ta kon un relashon ta supposed di ta. E pa manera ku bo ta mensha e ta menshoná e ta hopi hopi bèrdat ku eigenlijk si bo a break up emotionally at some point you cannot fake it anymore to be happy. No, bo ta bai mustra bo unhappiness. Paso inside you're dying slowly. Y e Because you're mask losing yourself slowly. Exacto. Dus e mask ei bo por keep it up un par di tempo, pero despues bo yu ta bai realisa, mane, obviously papi no ta contento of mami no ta contento. Nos no ta ken pa bisa si bo tin ku kontinuá ku un matrimonio òf no, si No, bo tin ku keda den un absolutamente relashon no. òf no. No. E ta keda na kada ken kiko ta e desishon ku nan ta tuma. Nos no tin e poder No. ni e intenshon di bisa esei, Sí. pero sí loke nos ta enfatisá ta e parti ku bo tin ku pone hopi atenshon na bo mes promé. Sí, i kon abo Ta ta honesto sinti. ku bo mes Sí. promé. Anto no keda den un relashon pasobra esei ta what you have to do. Exactly. Si tin expectation solamente di pafó, anto p'esei bo ta hasi, anto di paden bo no ta sinti bon, e ta un indication sí ku na mi konsepto bo ta lagando bo mes na kaya, Andy. Sí. Monique Palm tambe ta puntra òf e ta bisa, E por ta tambe ku e persona ta wak su status promé ku su mes? Huntu nan tin kas, dos salario, ku ta hiba nan na un lifestyle konfortabel i miedu di laga lòs pasobra ta duda ku lo por logra riba un solo salario. Sí, mi ta kere esei ta hunga un ròl hopi grandi awendia. I bo ta mara bo mes ora, ya, mara ta un palabra fuerte, pero bo ta kis un persona i kis si ta den un status pasobra ku si bo sali pafó bo tin miedu ku bo no por biba e mesun lifestyle. Un persona, pa nos splika el un tiki mas duidelijk, un persona ku self love halto, No lo worry cu esey. No. No lo, no lo ta bothered cu, pero mi kier e lifestyle ey, mi kier mantene esey versus ami ta bay ta feliz. Bo lo kies ami ta bay ta feliz, anything, any day. Un persona cu self love halto no ta bay pone atrobe e parti di salario, e parti di cas como un factor externo, loke nos a menciona full na comienzo, como un factor externo pa bay dunele felicidad. Tin hende cu por ta no tin placa cu ta yega nan pa luna, pero nan ta contento, nan ta feliz. Exacto. Y nan a kita tur e expectations nan di pafó y nan ta wak paden kico ta mi expectation di mi mes, kico ta haci ami happy. Y bo ta wak hende cu hopi placa ku hopi luho i tòg no ta felis. Anto jammer genoeg hopi biaha na e momento ku bo ta realisá ta hopi lat. Sí. Dus esei ta algu ku nos ta Monique a bisa, na mi Miriam Contreras, nos ta yegando poko poko na final tambe, pasobra e ora ta kore ku nos. E parti finansiero por hunga un ròl ku hopi persona ta preferá di keda den un relashon dor ku nan tin miedu di no lo por make it su so òf miedu di start over. It's true. It's true. It is scary by the way, pa start It over. is true. Sí. Nos no ta bisando ku no. No, e ta hopi scary. Paso pa bo kumsa from scratch. Pero ami den mi opinion, atrobe nos no ta certified pa duna bo sa advies on a psychologist level. Pero na mi opinion ta semper kies pa bo mes si, den sentido di no no laga un miedo wanta bo den un relashon na unda ku bo no ta sinti kontento. Paso pa mi e pio feeling ku bo por tin ta ora bo ta laga bo mes na kaya ku bo no ta bo mes at all. Ami gusta. Bo no ta bo mes djis pa bo por tin e cas cu bo ta biba den. Exacto. Y pa mi. Is it worth it e ora cu bo ta sacrifica abo, bo felicidad pa bo por tin un cas? Exacto. Y ora bo. Mi no ta bisa abo cu no ta asina of e ta asina, e ta djis con cu bo tin cu evalua. Exacto. Ki ora bo ta bay pone abo como prioridad? Ki ora abo ta bay pone bo felicidad, bo true happiness como prioridad. Sí. Y pa mi un persona cu un self love hopi halto, tin hopi confiansa den nan mes tambe cu I can adapt to anything. Mi ta confia den mi skills nan pa por survive y adapt. Esey ami ta kere den dje, cu pa bo no ta laga e miedo keda wanta bo atras, pero bo ta take a risk pa bo mes, pa por sali for di un situacion unda cu bo no ta happy, bo no ta bo mes completamente. Sí, agree. Pa nos yega na e ultimo parti. E ora nos ta papia di relationships, di breakups. Ok. Kiko ta tres tips ku bo ta kere nos mes por share ku eigenlijk si bo ta den un situashon asina ku bo ta duda, ku bo no sa pa salba, ban yama e salba bo relashon. Pasobra bo sa ku eigenlijk loke ku bo ta bezig kuné no ta dunando bo e nivel di felisidat konstante i kontinuo ku ta e situashon ideal, anto bo ker salba òf yuda e situashon einan. Wel, mi ta kere di prome ta un reality check. Dus echt bai evalua unda mi self love ta y tambe di si bo ta open enough pa papia cu bo pareha. Pero un reality check di mane where am I at this moment. Mescos bo ta corda nos a papia di ora mi ta riba e cama cu mi a scucha e little voice bisando mi, Jen, bo no tin self love. Mi mester a bewust confronta esey. Anto mane, oh my God, mi tin cu traha riba esey, Andy, urgentemente. Y kies pa e ora y stap pa stap traha riba esey. Dus pa mi reality check ta e e first step. Nos tin tambe encourage amor propio den bo pareha. Dus echt trece Check, check ku bo mes di biaha si bo ta hasi esey pa bo pareha. Si bo, pasobra e ta mas fácil pa bo wak kiko abo ta hasi pa un otro hende ku kiko bo ta hasi pa bo mes. I pa bo ta 100% honesto ku bo mes. Abo ta enkurashá bo pareha òf ora bo ta den relashon Pa e su self love, su self worth ta halto of no. Exacto. Encurash'é tambe pa ta su mes, right? Bo ta encurashá esei of constantemente bo ta bis'el kiko pa hasi? Constantemente bo ta bis'é kiko el a hasi fout? Constantemente bo ta bo ta bezig ta corigiendo? Sí. Kiko tin cu cambia? Kiko ta lacking? Sí. Dus djis djis reflehá un rato, duna un bo mes un self check, un reality reality check si bo ta hasi esei cu bo pareha. I tambe si si of e ta hasi esei ku bo. Sí. Bo pareha ta hasi esei ku bo. Tur eseinan ta señalnan ku eigenlijk e no ta e no ta den balans. No. Porque bo ta den un relashon ku eigenlijk e persona ku bo ta kuné mester kambia pa e felisidat por t'ei. Ja. Ok. Bo tin un tip mas? Sí, nos tin kinan tambe pa papia openly over di inseguridatnan i triggers. Dus pa gewoon tin un open communication i bisa bo sa kiko, ami ta trahando awor kina riba mi self love. A yega un punto ku ami mes tabata eerlijk ku mi pareha, bisando ku bo sa kiko den mi mi relashon anterior. Nan a cheat riba mi. Dus esei ta un issue ku ami mes mester deal kuné i mi no ke proyektá esei den e relationship nobo. Pero djis pa bo sa ku esei ta un emotional baggage ku mi ta bin kuné i mi por openly splika kiko ta trigger mi, kiko no ta trigger mi i go from there. Ke mene communication atrobe I think that is very beautiful loke bo ta bisando paso hopi bia bo ta trese Bo, na comienzo di e relacion bo ta open cu bo pareha y bisa kico tur bo a pasa den, kico tur ta conan cu bo no a gusta, anto si despues e relacion ta develop, anto e cosnan ey ta bay wordo tira den bo cara, den contra di bo, pasobra den pasado bo a yega y haci esey cu bo, bo ex pareha. No por. No, that is questionable. Esey no ta e idea at all. Pero bo por imagina bo na e nivel pa splica un hende kico ta trigger bo? I por hou rekening ku esei. Dus pa mi esei ta beautiful pa tin e nivel atrobe di komunikashon habrí. I no judgment, I no solamente bo pareha, pero abo mester yega na e nivel ei tambe ku bo por skucha di bèrdat for di bo pareha kiko ta issues. Sí. Kiko ta concerns, kiko ta kiko ta su baggage. Exactly. Kiko ta su triggers. Kiko ta su triggers. Pasobra hopi bia nos ta trigger otro ku nos kier of no, no hopi bia no, tur bia. Bo ta trigger un otro persona. Sí, pero onbewust ta bibiá. Sí. Onbewust. Ke men una bes bo tin e nivel di komunikashon einan pa mi esei ta beautiful. Pero atrobe lokual ku bo a menshoná hopi importante. E no ta ku e idea di mi ta bai tir'é den bo kara, mi ta bai tres'é bèk riba mesa, pasobra e ta un tópiko hopi gevoelig. Hopi gevoelig i konfiansa mester ta hopi haltu, pero pa mi esei ta vital. Sí. Vital. I think awenochi loke nos ta trese padilanti ta manera ku Jen tambe menshoná, djis pa recap un ratu, e ta hopi importante e reality check. Yes. Si e programa aki, e episodio aki a hala bo atenshon, ta probablemente pasobra tin algu ku bo bo tin ku check. Yes. Mesku ku ami mester a check, anto tin e painful realization di mi self love tabata abou, mi tin ku traha riba esei. E por pasa ku bo tambe skuchando esaki ku bo ta manera, hey, maybe ami tambe tin ku traha riba mi self love. Sí. Anto e parti di self love den un relashon ta mas importante ku bo ta kere. Pasobra si nos no sa kiko ta pasa den futuro, si den futuro e persona ku bo ta huntu kuné no t'ei mas pa un motibu òf otro, kon abo lo ta? Den ki estado abo lo ta? Wow. Bo lo por survive? Sí. Of no? Esei ta un tremendo pregunta. Pasobra hopi biaha mi ta sinti ku nos ta sinti ku e persona ta representá ful nos mundu. Of ya, nos a wòrdu getraind pa pensa asina, ku e persona efo, e ta kompletá mi. Sí. Right? Mi tin buska mi better half, pasobra Sí. mi ta un half. Pero e no ta supposed di ta asina. Si e amor propio di bèrdat ta asina fulfilling paden, Ku bo balor propio no ta depende di un otro persona. No ta paso e a bai laga Andy, Andy no tin niun balor mas. Andy su bida ta gewoon on pause. Ami ta djis, mi kier pa nos yega na e parti final, pasobra ya kaba ora a pasa eigenlijk ku nos por tin e podcast aki. Alright. Djis, mi ta laga bo ku e pregunta aki. Abo ta sinti ku bo ta haya den bo relashon mesun hopi ku abo ta duna? Sí. I e ta bai hopi tambe di haber ku e komunikashon. Nos ta komuniká hopi openly, dus ora ami ta sinti ku hey, algu hina no ta klòp òf mi ta sinti ku kisas den sierto áreanan mi ta duna, mi no ta haña, mi ta bisa esei upfront. I tambe mi pareha ta bisa mi esei upfront. Sí. Dus. Pero si nos por laga esei ora komo e pregunta pa komo ta bai lead to e reality check di tur esnan ku ta tuning in awor aki. Dus djis puntra bo mes si den bo relashon Abo ta haya mesun hopi ku abo ta duna, bo ta haya ku bo ta haya bèk, bo ta haya ku bo ta risibí tur loke ku bo meresé òf nò. Dus nos no ta go deeper into that awor aki, pero e ta djis un momento pa bo realisá òf hasi un check up chikito. Masha lihé mes ku e kontesta lo por duna bo un indikashon kon leu bo ta kua self love den bo relashon. Pasobra bo por tin self love pa bo mes pero tòg si bo ta preferá ainda di pone atenshon riba otro eigenlijk bo no tin e self love na e nivel ku e ta supposed di ta. Ku e ta supposed di ta. Yes. You have some final words? I'm done. Bo a saca tur e juice for mi. Alright guys, pasa un feliz anochi. Hopi danki pa tune in. Pasa un feliz anochi. Keda pendiente. Den e dianan aki nos ta bay launch kiko ta bira e next topic pa otro siman. Masha masha danki na tur esnan ku a view, a manda comment, a manda pregunta y e e podcast ta keda riba Soppy Mix. Dus si durante dia bo ke wak e trobe of bisa un otro colega, bisa un otro hende wak y nan tin pregunta, Nos lo contesta esakinan tambe riba e preguntanan cu bos ta haci riba e podcast aki. So thank you, thank you very, very much. Danki tur hende. Nos ta topa otro. Pasa un feliz anochi. Bye.